En una entrevista con Demetoth Demir, podemos decir que no hay nadie en tu vida. Decimos que todos estos nombres se acabaron, ¿es cierto entonces? Sí, eso es verdad. ¿Has cerrado las puertas de tu corazón? No, ¿por qué debería ser así? Nunca lo apagué. ¿Por qué debería ofenderme? Esto no es algo que deba cerrarse, ni algo que deba buscarse, así que no quiero hacer declaraciones duras como esa. Por eso no uso frases tan duras en mi trabajo. Finalmente, me gustaría preguntar esto: ¿Cómo pueden robarle el corazón a Demet Demir? Bueno, ni siquiera yo sé cómo decir nada. Realmente tampoco estoy seguro. Estas declaraciones de Demet Demir muestran un enfoque muy sincero y sincero. En primer lugar, mostró una actitud abierta y clara sobre la situación relacional de su propia vida. Aunque afirmó que no tenía a nadie en su vida, afirmó que no cerró las puertas de su corazón y no entendía por qué debía hacerlo. Esto puede verse como un rayo de esperanza de que pueda haber una nueva relación en su vida en el futuro. Además, las declaraciones de Demet Özdemir no usó frases duras, y no es algo que deba buscar se muestran que está abierta a posibles cambios en sus relaciones y en su vida. Este enfoque flexible y positivo refleja su mentalidad abierta hacia los cambios en su vida. Su respuesta a la última pregunta es realmente interesante. Dado que Demet Demir no especifica una fórmula para robarle el corazón, parece ser alguien emocionalmente único y quizás abierto a sorpresas. Esto lo muestra adoptando un enfoque espontáneo y natural en las relaciones. Como resultado, estas palabras de Demet Demir abren una ventana especial a su vida personal, y ofrecen a sus fans una mirada íntima a su mundo emocional.